Dwi erioed di bod mor desperate o fod isio byw, ond does o jyst ddim byd pan mae anobaith yn eich taro chi. Helo, Erin dwi, a heddiw dwi jyst yn mynd i drafod beth sydd wedi digwydd i fi dros y 2 flynedd dwytha. Yn y gobaith wneith yn stori helpu pobl eraill allan na sy'n mynd drwy bethau mawr ar hyn o bryd. Pan o'n i'n 15 oed, ges i diagnosis o myasthenia gravis. Mae'n golygu gwendid eithafol yn cyhyra gwirfoddol i gyd. Fatha bod chi'n cael eich perlysu dros dro. Canlyniad hynny oedd mod i yn oldehe am 4 mis. Do'n i methu gweld, un lygad i cau, o gyda fi olwg ddwbl a niwlog. Do'n i methu gwenu, do'n i methu cnoi, do'n i methu llyncu. Nes i golli defnydd o'n mreichia yn wylo wedyn. A wedyn nath yng nghoesau. Ond be ath yn diwedd oedd yn ysgyfaint i, nath olygu bod fi'n cael y myasthenic crisis. Mi nath bob dim just torri lawr y manno lle. Am 5 wsos fi yn yr uned gofal arbennig. Cyflwr sy'n effeithio 14 ym mhob 100,000 o bobl, felly mae'n bwysig iawn mod i'n rhoi llais iddo fo pan dwi'n cael cyfle. Ddaru'r artaith wirioneddol ddechrau fi yn ôl yn Rhagfyr yn 2020. Yn ganol y cyfnod clo. Mi oedd o'n od achos mi oedd yna gymaint yn digwydd ar y pryd, ond hefyd do'n na'm byd yn digwydd chwaith. Ac o'n i mewn gwirionedd rhywun oedd wedi bod yn ynysu'n hun o'r byd am flynyddoedd cynt o achos cyflwr corfforol bryd hynny. Do'n i'm wedi gweld yng-nghariad ar y pryd ers 9 mis. The perfect storm nath achosi i PTSD ddal i fyny'n ofnadwy efo fi. Doedd o ddim yn teimlo fatha profiad oedd i fod i berthyn i bobl ddynol. Dwi'n cofio teimlo ar y pryd a dwi ddim yn heiddi yr un eiliad o hyn dos o neb ar wyneb o ddeiar yn ei heiddi fo. Oedden nhw'n deimladau o'n i rioed di brofi o blaen, pethau teimladau dwi dal ddim efo enw ar eu cyfer nhw. Dwi'n llythrennol wedi methu geirio yn union be oedd yn digwydd. Dwi'n nabod iselder a panig, ond doedd y geiriau yna ddim yn gwneud y tro ar y pryd. Iselder o'n i wedi deimlo pan nes i golli defnydd o'n nghyra i gyd yn 15 oed, a'r panig pan do'n i methu hyd yn oed llyncu ymhoer yn hun, heb redag y risg o pneumonia. Da chi'n gwybod mae hynny yn orffennol pell i fi ac mi o'n i wir wedi brofio, ond oedd hwn mor wahanol yn y synnwyr bod o mor eithriadol o gorfforol. Dwi'n meddwl na dyna eich rhywbeth sydd ddim yn cael ei drafod digon efo cyflyrau iechyd meddwl ydy pa mor gorfforol ydyn nhw hefyd. O'n i methu symud ac mi ath hynny ymlaen wedyn am y 6 mis. Oedden ni'n anterth y cyfnod clo yn amlwg ac o'n i yn y grŵp bregus iawn. Oedd yn golygu os fyswn ni wedi mynd i sbyty bod yna risg uchel iawn i fi ddal Covid. O achos bod yna wendid mawr ar yn ysgyfaint i efo'r cyflwr myasthenia gravis, mi fysa hynny wedi gallu cael effaith farwol yna fi. O'n i wedi treulio gymaint o fisoedd mewn ysbytau gwahanol dros y blynyddoedd cynt. Nes mod i wedi datblygu trauma yn gysylltiedig efo ysbytau hefyd. Y broblem efo hynny wedyn oedd yn fater o feddwl sut o'n i'n mynd i wella hon heb ychwanegu mwy o droma arni hi a'i wneud hi yn salach fyth yn y pen draw. Ia, oedd o'n amhosib a jyst yn y cylch cythreilig mwyaf crilon swn i fyth di gallu ddychmygu. Be oedd yn ddychryn i fi fwyaf ar adag honno o y ffaith bod fi'n ei oroesi fo, y ffaith bod fi yn byw y reality yna, achos oedd o mor eithafol oedd rhywun yn teimlo fatha bod nhw'n mynd i farw bob eiliad beth bynnag, ac mae hynny yn swnio'n dramatig iawn pan dwi'n eirio fo fel la. Fatha bod rhywun yn dal gwn wrth eich pen chi, ond jyst yn hofran i fi uwch ben y cliced. Fel oedd i am y 6 mis, desbryd o deimlad achos o rhywun jyst isio unau i'r glicad gael ei gwasgu neu cael gwared o gwn yn gyfan gwbl. Dwi'n meddwl na dyna'r unig ddisgrifiad sy'n gwneud cyfiawnder hollol efo beth ddigwyddodd. Y cam syniad mwyaf un sy'n yna ynghylch yn aladdiad, sef bod na hunanoldeb mawr yn perthyn iddo fo. Dwi methu deud gymaint o'n i'n meddwl am yn nheulu drwy'r adag. O'n i wedi gwneud y penderfyniad i ddiweddu mywyd yn hun yn ôl yr Rhagfyr, a wedyn nes i ddal dan y mis Mai y flwyddyn canlynol, o jyst meddwl am beidio gweld yn heulu eto, jyst yn y peth mwyaf erchyll ar wyneb y ddaear. Felly gennych chi yr hwyg yma, achos dwi erioed di bod mor
desperate o fod isio byw. Ond hefyd oedd y ffaith mod i mor desperate i adael corff a meddwl oedd yn methu'n llwyr erbyn y pwynt yna, oedd hynny'n codi'n uwch. Achos pan da chi mewn anobaith, does a ddim byd. Does a just ddim byd pan mae anobaith yn eich taro chi. Dwi'n gwybod mod i'n siarad yn agored iawn am yn iechyd meddwl, ond fe yna lot o bethau dwi'n gadw yn gyfrinachol hefyd. Dwi ddim yn barod i'w rhannu neu pethau tywell gyda fi cadw i fi'n hun. Dwi'n gallu bod yn fregus, ond heb roi yn hunaniaeth i gyd i beth sydd wedi digwydd i fi os di hynny'n neud synwyr. Mae'n ffin denna weithiau, achos dydw i ddim eisiau cael yn ei ffinio yn ôl beth sydd wedi digwydd i fi. Mae hynny'n rhan fawr o'r elusen mesen. Dwi ddim eisiau bobl feddwl amdano fo fatha bod fi'n byw yn yng ngorffennol i, achos mewn gwirionedd mewn ffordd o godi i'w chlaw o gorffennol a cael y llaw ucha ar y pethau sydd wedi digwydd i fi yn y mywyd i. Y gobaith ydy efo hynny, bod yna bobl eraill yn mynd i weld bod nhw eu hunan hefyd yn medru goresgyn beth sydd wedi digwydd iddyn nhw. Be dwi'n gwneud efo elusen mesen ydy gwneud yn siŵr na hunanladdiad ydy y term sy'n cael y sylw blaenllaw. Yn cael ei gydnabod fel cyflwr ar ei ben ei hun. Yn amlwg mae'n ofnadwy o bwysig i roi o lawr fel symptom, ond hefyd mae'n sefyll ar ei draed ei hun fel cyflwr. Mae gennych chi gymaint o sôn am iseldar a gorbrydar a chyflwrau eraill, pethau hollol hanfodol i sôn amdanyn nhw. Ond does a ddim digon o sôn am y cyflwr sy'n gwneud i bobl fynd yn erbyn bob greddf naturiol i oroesi i wneud ymgais i gymryd i bywydau hunan. Allai ddim byw efo'r ffaith bod yna rhywun arall yn mynd i fod fatha fi yn mynd i sbïo am y symptoma yma a ddim yn cael dim byd i fyny ar y we yn dweud dyma ydi o, achos dyna oedd yn digwydd i fi. O'n i'n meddwl na fi oedd yr unig yn y byd oedd wedi teimlo fel o'n i. Mae o'r pegwn eitha un, ond mae'n bwysig bod y rhestr symptoma allan yna. Felly siarad chydig am lleddfu rwan, dwi'n gwneud y dda iawn. Dydy hynny ddim i ddeud na fyddai fyth yn hunanleiddiol eto, does o ddim gwarant o gwbl efo hynny. Dwi'n meddwl bod adlewyrchiad o reality fel am bwysig iawn i gadw. Dwi'n byw efo PTSD. Mae nghof i wedi cael ei effeithio yn fawr gen beth sydd wedi digwydd. Ond wbath cadarnhaol iawn i fi ydy bod fi wedi cael diagnosis o borderline personality disorder. Mae hyn wedi newid y mywyd i'n llwyr ac ar gwell. Dwi'n dechrau ymchwilio mewn iddo fwy wan ac yn dod i adnabod yn ffyrdd i o feddwl yn well. Yn gallu dod ata fi'n hun o le lot mwy adfwyn a maddeiggar o achos hynny. Mae siarad am hyn yn anodd, dydy o ddim yn ddileit i fi, a mae o'n styrbio dipyn ar y matrwm i, ond yn amlwg mae be dwi'n gael yn ôl mor werthfawr ohono fo, nes dwi'n gwella wrth rannu'n stori i. Dwi jyst isio ista yma yn brawf bod rhywun yn gallu goroesi y pethau mwyaf aruthrol mae bywyd yn gallu daflu ata chi. A dyna dwi'n drio wneud efo'r elusen yma wan, trio dangos bod yna daioni mawr yn gallu dod o ddioddefaint difrifol.